Tus sab laug tom no lub npe hu cas no? Kuv los? Kuv lub npe hu Hlia. Xeem Hmoob dab tsi os? Xeem Hmoob Vwj. Ho tus sab tod ne? Xeem Hmoob Muas. Xeem Hmoob Muas los? Nej nyob lub zos dab tsi os? Wb nyob hauv Qha Vias no. Qha Vias lub moos dab tsi os? No Moos Mauj. Moos Mauj. Xeev Xeev Khoom yom? Yog. No tias neb ob sab tes neb muab hlais tas no yog cas? Chim siab hlais. Chim siab hlais xwb. Yog cas ho chim siab mas? Nraug tsis tham nraug muab tso chim hlais, kawm lawv tej hauv thuj hauv fev txuas pes daws es thiaj hlais. Los? Neb pom hauv lawv ua hauv ces neb xav hlais ces neb hlais xwb. Tsis, kuv li kuv hlais ob peb hnub no twb ib nyuag zoo os. Los, es tus tom no los hlais thiab? Tus no hlais, wb ob leeg hlais. Sim muab neb sab tes los saib saib. Saib ne, kuv hlais ntau kawg tab sis nws zoo os. Neb tus hluas nraug tus sab tod ne? Tus sab tom no nws sab no. Nws hlais tsis ntau cuag koj yom? Nws hlais tsis ntau cuag kuv. Nws mob siab tsis cuag koj. Nws mob siab tsis cuag kuv, kuv mob siab tshaj nws. Yog cas hluas nraug tso lawm ua cas no? Twb tsis paub, lawv hais lo lus tso yus ces mob siab ces cia hlais a. Los? Thaum hlais ne zoo cas xwb? Thaum hlais, thaum yus hlais ces yeej tsis hnov mob li, yus hnov tsuas qhov tias suam ub suam no tej ib pliag ntshav ntws thiab ntshav qhuav ces mam hnov mob. Hnov mob zoo cas? Hnov mob ncus ncia hauv tuaj. Ncia xwb. Ua hauj lwm ntub dej rau ces mob heev heev. Hluas nraug puas paub? Hluas nraug xyov puas tau paub es. Hluas nraug tsis tau paub thiab. Hlais tsis pub hluas nraug pom li thiab. Hlais tsis pub nws paub, tsis pub nws pom li. Nws tuaj txog nws puas saib? Nws tsis tuaj li, nws twb tso yus nws lab tuaj nrog nyob li os. Yog ntawd tsis khua qhov yus hlais yus sab tes li as. Yus twb hlais twb kaj siab hlo thiab yus tias ub txiav txim siab tso lawm, yus hlais tej ntshav no tawm ncig yus ib lam xwb tso yog kawg mas thiaj tso. Yog. Kuv sab tom no hais li cas xwb? Tsis hais a. Yus siab phem dhau, xyov yus ua cas thiaj rov qab nyiam yus tiag. Mus ua dab. Neb puas muaj lus dab tsi faj rau neb tus hluas nraug? Muaj kawg lus faj. Ces txawm faj hauv no lawm os. Li ntawd lawm, ho neb paub neb hlub tiag rov qab tuaj no nyob dua. Li ntawd xwb los tus rau qhov wb muab sab tes hlais tas ces mob siab rau neb ne. Rov qab muab los saib tseeb saib. Saib, saib no, koj tso kuv thiaj hlais mob mob lawm. Mus no. Kuv li hlais tsis loj me ais ha. Ib yam kuv tus tseem tuaj saib kuv ne. Kuv tus tsis tuaj ib teg li, mob kuv siab tshaj. Ces neb tsis yog pom hauv Fev xwb, neb mob siab neb hlais tiag tiag yog? Mob siab tus nraug hlais. Tsis yog neb xyaum hauv Fev los as? Hauv Fev wb xyaum ib nrab nrog thiab wb ho, yog tias wb txhob saib hauv Fev pom mas nyaj tsis txawj hlais, wb saib hauv Fev pom ces wb mob siab ces wb hlais tau xwb. Los, yog li ntawd neb puas kom lwm tus hlais los kom lwm tus txhob hlais li neb mas? Wb yeej hais tias kom lawv txhob hlais, lawv cas xyaum xyaum wb hlais ho. Leej twg xyaum thiab mas? Ntsais thiab niag Ivan ntawd cas xyaum wb hlais ho. Yog, yog. Neb hais puas leej nkawd tuaj hnub no? Hais wb, xyov hnub no lawv puas nyob tsev thiab. Nkawd muaj tsawg xyoo thiab? Hais Ivan no. Nkawd loj ib yam neb los loj dua? Ivan loj dua kuv hluas nkauj os, 16 xyoo yog. Los Ntsais ne? Ntsais nyaj heev kawg 14 15 xyoo os. Ces neb tsawg xyoo lawm mas? Hais wb, kuv 13, tus no 14 tej 15 os. Los, neb faj lus dab tsi rau lawv kom lawv, neb puas muaj lus qhuab qhia rau cov neeg li cas mas? Zoo mas tseem muaj ntau tab sis kav liam faj me. Faj rau cov neeg saib nej. Hais nej, nej txhob hlais yam wb, wb muab wb ruam wb yuav hlais. Yog cov ntse txhob hlais ntxiv, thaum hlais mas yeej tsis hnov mob thiab, ib pliag mob mob. Faj nej sawv daws paub ntawd, txhob hlais, hlais mob dhau. Ntawd xwb. Li no. Yog li ntawd cov ib tsoom saib tsis txhob hlais sab tes ntxiv na, pom lawv ua Fev, pom ua hauv YouTube xwb, zoo ua tab sis nkawd hlais no, thaum hlais zoo hlais kawg tab sis tom qab hlais tas mas mob li mob ntxais li ntxais xwb no na. Es nej tsis txhob ua hlais nej sab tes ntxiv no na. Ho ob tug no ces sim tau ob tug no paub ob tug no tsis hlais ntxiv no na. Ob tug no txiav txim siab los qhia rau nej sawv daws tias raug hluas nraug tso ces muab ua ib siab hlais tes ib yam li lawv hlais hauv Fev no ces mob dhau lawm no ces ob tug thiaj yuav tshaj lus rau ob tug tus hlub tias kom tuaj xyuas ob tug ntxiv no rau qhov tias mob siab dhau lawm, hlais tes mob mus no los tseem tsis tuaj saib ntxiv lawm thiab no mas mob siab kawg li no na. Yeej mob siab thiaj hlais os. Nyuam qhuav yog 13 14 xyoo xwb os. Yog mas. Tseem mos av tas zog ob tug ntxhais no. Nej cov tub los nej txhob dag dag peb cov ntxhais thiab na. Peb cov ntxhais no tseem mos mos av xwb muab tes hlais tag lwm hnub ua tsis tau noj nej tau lav lawm. Txiv neej siab phem dhau, tsis nco tej txiaj ntsig hlub nws li. Dag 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 tej muab tej tes hlais cuag luas cov me ntses ntshiv. Ob tug no hlais tes tiag tiag na, mob siab tiag tiag li no lawm. Muaj 13 14 xyoos.